Hola, hola mis bellas, ¿cómo están? Espero que se encuentren bien. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Depende a la hora que me estén mirando. Pues nada, mis bellas, para decirles que tenemos videito nuevo y que creen, pues estuve cambiando las salas más bien dicho. Hey pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. Estuve quitando la sala de la chimenea, la puse para la sala principal. Y la principal la puse para la chimenea. La razón es porque pues los sillones son mucho más cómodos. Y además que se me hacía también que la sala de la chimenea es como más para realmente uno recibir la visita y estar sentados y conversar y cosas así, ¿me entienden? Y pues la otra sala, la de la sala principal es pues más cómoda. Los sillones son reclinables y entonces tienen también para donde uno pone la bebida y eso. Son mucho más cómodos. Y entonces la verdad que en estos días yo estaba como que pensándose, según yo, ¿por qué no cambiarlos, verdad? Viceversa, los de la sala para la chimenea y los de la chimenea para la sala. Entonces eso estuvimos haciendo, mis bellas. Y pues sin más ni más, las invito a que vean el video, que se queden hasta el final. Si no están suscritas, suscríbanse. Es totalmente gratuito. Me ayudarían mucho también compartiendo los videos en sus redes sociales o con sus amigos, sus amigas. Y pues, como dice, ¡vámonos! Hey pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be. Y bueno, mis bellas, como se pueden dar cuenta ahí, pues ya estoy moviendo todo, estoy haciendo un desastre. La verdad es que hice un desastre ese día en la noche. No recuerdo qué día fue, pero fue después de que salí de trabajar. Llegué, me di un bañito y como les comenté anteriormente, ya era algo que tenía en mente que quería hacer. Quería cambiar pues los sillones, ¿verdad? Entonces pues ese día venía con el ánimo, venía con toda la actitud, ¿verdad? Entonces pues ahí estuve moviendo los sillones. Como les digo, hice todo un desastre, pero pues eso es lo de menos. Me puse a limpiar, como se pueden dar cuenta, y estoy pasando mi aspiradora. La verdad es que a mí no me gusta barrer porque siento que eso levanta mucho más polvo. Solo utilizo la escoba como para quitar el polvo de las orillitas. Como si se dan cuenta, pues en la orilla, en la pared, hay como una lineecita, ¿verdad? Esa lineecita blanca. Entonces solo utilizo la escoba para quitar el polvo, o usamos como un plumero o el sweeper, no sé cómo se pronuncia eso, ¿verdad? Entonces para quitar el polvo, o la escoba. Pero pues como les digo, yo por lo regular suelo usar la aspiradora. Me gusta más usar la aspiradora. Siento que recoge mejor el polvo, además que el pelo de mi perrita. Y pues bueno, mis chicas, como les digo, pues ahí se dan cuenta, estoy limpiando. Obviamente hay que dejar todo limpiecito, ¿verdad? Una limpieza profunda para traer los otros sillones, de manera que cuando pongamos los otros, pues ya quede todo limpio. El tip que les había dicho ya en el anterior video: me gusta poner un ventilador para que el piso se seque más rápido. Entonces pues esperando el ventilador, ¿verdad? Y el piso se seca mucho más rápido. Además que no sé si son mis sandalias o es el piso. Como se acuerdan, hace unas semanas atrás le estuvimos dando brillo al piso, y la verdad que no sé si son mis sandalias que están o muy desgastadas, o realmente no sé qué pasa, pero el piso se está poniendo muy resbaloso. Y entonces pues ya me caí 2 veces. Y también ese día limpiando la entrada de la casa también estaba a punto de caerme.
Pero pues bueno, lo que importa ahorita es que, como les digo, estamos ahí limpiando, ¿verdad? Y se pueden dar cuenta. Así es que, mis bellas, espero que este video les guste y que las motive, sea motivador para ustedes. Como siempre se los he dicho, esa es mi intención, o es la intención de hacer videos, de motivarlas a tener la casa limpia y obviamente que tengan una que otra idea. Bueno, mis chicas, discúlpenme un poquito ahí, me desconcentró un poquito la alarma. Pues la verdad es que en la casa tenemos alarma, entonces cada vez que se abre una puerta o una ventana o lo que sea, pues la alarma siempre nos da aviso de qué puerta o de qué área se está abriendo. Entonces, mis chicas, como les digo, ahí me desconcentró un poquito, pero pues como les decía, pues ahí se pueden dar cuenta, ya pasé los sillones y ya estamos acomodando. Estoy terminando de limpiar esa área de allá, que era donde estaba todo amontonado. Entonces ahí ya por el momento lo dejé así, como les digo. Fue un día entre semana y la verdad es que no terminé de hacerlo todo porque pues obviamente el día siguiente había que trabajar, pero lo importante era como tratar de dejar todo ya listo y limpio. Solo falta como pequeños detalles y eso, pero pues obviamente eso ya lo estuve haciendo al siguiente día, como les digo, porque pues obviamente tenía que trabajar. Cuando llegué de trabajar fue que terminé de acomodar y poner las decoraciones y eso, mis bellas. Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night. Y pues, mis bellas, ahí tienen el día siguiente. Así es como quedó todo. Estuvimos agregando esas lámparas que ven ahí. Y pues si se dan cuenta, pues todo es lo mismo, las mismas decoraciones y eso. Pero realmente el cambio son los sillones, son lo que dan el toque diferente, ¿verdad? Eso es lo que le da otro aire totalmente diferente. Y como les digo, la intención del video es motivarlas a que hagan pequeños cambios en su casa. Realmente no necesitas tanto dinero. Con pequeños detalles cambia la casa, le da otros aires totalmente diferentes. Entonces, como les digo, espero que este video les guste y que sea motivador para ustedes, mis bellas. Y pues espero que me puedan regalar un like, una manita arriba. Y pues como les digo, como dice, vámonos. Y vean ahí qué chulo. From my given disaster, speed away from the holy mind.